Nos ta aki nan ya un otro un otra parada pa nos por haci nos a hora di cuater oracion. Por favor, pastor, ven saca e peticion nan, pone aki. Nos ta bay realisa mas un oracion. Y bo mester tin e siguransa y e fe cu Dios ta bay trece e victoria. Ta nos di cuater oracion, m'a pidi pa e pastor, pastor John bin realisa e oracion, por favor. Nos di cuater oracion. Dios a duna shete promesa, shete promesa pa Abraham, cu ta bay bendicione, bendicione su famia, ta bay haci di dje un bendicion. Anto nos ta akinan den diasabra di oracion pa e pueblo di Iglesia Universal na Boneiru i rond di mundu. Ken drenta den e orashon di nos live ta bai haña bendishon tambe. Anto, nos tin aki e petishon, por fabor, tuma e tas ei, no laga pastor su so aki kargando e tas. Nos ta bai realisá orashon. Aki e petishon ku e pueblo a trese ayera djabièrnè. I nos ta bai realisá nos di kuater orashon. Pastor John ta bai hasi e di kuater orashon. Por fabor. O Dios, pa medio di fe, mi Tata, nos ta den e fe i nos no ta bai hala atras, Señor. Nos ta kere ku kada paso ku nos a duna pa yega te akinan, mi Dios, i esnan ku nos ta bai duna pa yega allá riba, Señor, nos ta kere ku Señor ta wak nan i ta bai trese kontesta riba esnan ku ta konfia, mi Dios, den bo Palabra. Esnan, mi Dios, ku podisé ta enfrentá un problema, un difikultat, pero ku den nomber di Hesus e libramentu ta bai yega. I e bendishon di Señor tambe ta bai yega pa medio di fe. Mi Dios, nos ta presenta kada persona, kada petishon ku nos tin akinan e zeta, i nos ta kere ku pa medio di fe Señor ta bendishoná nos den nomber di Hesus. Amen i danki Señor. Amen. Bendishon pa Boneiru, pa e pueblo di Iglesia Universal, tambe obreronan i disipelnan. Nos ta bai awor pa subi te ai ariba na unda ta e sero ai ariba e krus. Den nomber di Jesus. Sigui ku nos kaminata di fe. Pastor João, toma aí o telefone para nós seguir. Nós seguir. Vitória está de nós.